Horas Amanginan, terutama anak-anak kami sekolah minggu, remaja Naposo Gunung dan lansia. Gereja kita akan merayakan perayaan Paskah pada tahun 2024 ini dengan mengambil tema Aku Telah Melihat Tuhan, dengan subtema mau bersukacita dan hidup benar, mari melihat dari perspektif Tuhan. Peringatan Paskah di gereja kita tahun ini telah dekat. Kami dari panitia telah merencanakan beberapa kegiatan untuk memperingatinya. Diawali dengan kebaktian malam Pasion, peringatan Jumat Agung, dan perayaan Paskah pertama dan Paskah kedua. Panitia tahun ini disebut dengan julukan Panitia 77 karena anggota panitia berjumlah 77 orang dan biaya yang kita butuhkan tahun ini sebesar 77 juta rupiah. Dengan demikian, kami dari panitia memohon kepada semua jemaat HKBP Serpong berpartisipasi memberikan dengan sukacita 77.777 rupiah per keluarga. Ingat, hanya 77.777 rupiah. Kami mengharapkan kegiatan perayaan Paskah ini benar-benar kita lakukan dengan serius, terutama kita menikmati ibadah itu dengan khusyuk. Mari kita bersama dengan panitia menyukseskan perayaan Paskah ini. Semoga perayaan Paskah ini benar-benar menyemangati hidup kita, karena ada jaminan kepastian yang telah diberikan Tuhan kita Yesus Kristus melalui kematian yang terutama melalui kebangkitannya. Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Masih 5 menit, masih tinggal bayar dulu ini dulu. Coba kau makan. Makanya bluk ngomong. Mama. Hatok.
energi. Waktu marpanggeng nang ngomba. Andorang sotapuka parminggota di bagasan sadarion, ima di pesta parningotan di haheheon ni Tuhan Yesus Kristus, jumolo mahita martangiang nahohom. Huria na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, marlas ni roha jala marulup-ulup doton dita sadarion, marningot jala makamauliatehon, pakokop ni Tuhan Yesus tu portibi, dohot tu hita jolma pardusa, nunga ditaluhon ibana hamatiani. Dang marhuaso be sorop ni hamatiani maniopi akkana porsea di Tuhatta Jesusi. Hamonangan ni Tuhatta Yesus Kristus manaluhod dosa dohot hamatiani.
ido natahalasson ganu pariminggu. Alani i dibagasan las ni roha alani pakkokoponnai upasahat hamima selamat paskama dihamu saluhutna. Selamat Paskah dihamu. Marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus yang namate. Di papatar tuhita pabuan naong dibodut hamatean saleleng-leleng na. Apuson nama ilu-ilu sian nasabohi. Marlas ni roha mahita mida hatu aon nai. Marede mahita sian buku ede nomor 54. Ale tondiku naong hehe. Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Ariodo na jinadihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naong binolok konyaka padebagas, ima gabe batu parsuhi. Pinamasa ni Jehovah doi, halongangad doi iyanggo di matata. Haleluya.
Martangyang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheomi. Dakpola bema biar hami midahamatean, ay hodo ulu nami. Ruasmu dohami, di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapoko di bagasan haporsiaon na mangulu, pay masahat hami tulambungmu. Amen. Maredehita sia buku ede nomor 627 ayat 1 dohot 2, Yesus naung hehe. Yesus naung hehe. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion, sian Roma 10 ayat sia 110. Ai malua maho molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi uhud di hapor sai roham. Naong di pahehe debata ibana sian akan amate. Ai rohaido porsea asa tu hati goran. Pamanganido makatidakon asa tu haluaon. Ido sahatna atong rap mangido gogomahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na umbar tu patikmi. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 165 ayat 1 dohot 2. Nabasa do roham diau.
matopoti madosatta diadopan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gidzang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami, akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasar rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyay, asaw nang ganggu rohanami diasi ni roham. Alay asahot rohanami marha porsyaon, laho manggutapon na sa dosa dohot roha portibyon. Asahupa sahat hami diri nami tuho, gabi pelean na mangulu jala na badiya. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tusung hasesaan ni dosata. Humokopita gabe dosa do ibana na sotumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sian buku Ede nomor 52 ayat 4 dohot 5. Puji ma nama naluhon. Tatangihon mahata ni debata di minggutta sadarion, imana tersurat di Markus 10 ayat 1 sahat 2. Asa dung salpu ari sabati, dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus, rap dohot si Salomema, ragam-ragam nina hus-hus, laho mamiaki bakena. Jadi, ngecai cugut di hari perjolo duk sabati, laho manasida tutanomani,
dina bicara mataniari. Masih padoha dona sida. Ise mamanggulang batu idi hita sian baba pitu ni tanomani. Dibongoti nasi dama tanomani, gabe di idama doli-doli sahalak. Parulos namar linang-linang, hudul tukat ciamun, jadi mabiar situtu mana sida. Alai nina do manduk nasida, unang mahamu mabiar, dilului hamu do Yesus nasian Nasaret, naung dipersilakon, nunga hehe ibana, dang dison ibana, idahamu mangianan, hapeakan naon. Laho mahamuna, babua hamuma tua kasisianna, doho tu si Petrus, joloananna dohamu tu Galilea, disima idon muna ibana, songon naung didok hian tuhamu. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni dewata, jala na upeopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede, nomor 10 tolu ayat tolu dohot opat, pesta pasca hatuaon. Tahatidakon ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon, di sa dok portibyon, rap mahitaman dok. Aw porsea, di debata Jehovah, ido ang gugu na sa tudusan, na tumapalangit do tano. Aw porsea, di Jesus Kristus, anak yang debata Jehovah na sasaday, iman ang tinubuan si Maria, nga gabi-gabian si Anton di Parbadia, andorang suhabubuhan. Ida tuhata nat mon na bernit di pangohuman silatus na matiterapajal lo ibana di hawp pinasilang. Natuat tu bana toru unitanom. Namulak mulu di hari patuluhon. Namanaik surgo lahudul tu syamni di bata Jehovah amanai pragugo na suatu dosani. Disima ibana pemamulak sogot tutanoon manguhugi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di Parbadia. Jaladong sa dahuria na badia, huria hato panihala Kristen akan abadia, doh dihasisani dosa, doh dati naman do, mulak ngulso dahil nga nang mate, doh dianguluan na swasuda. Amin. Tabagema kor ama, dengan tutudo mamuji Tuhani.
tabegema titing na masa di huriat talina sa mingguan. Shalom. Selamat Paskah salhutna dihita. Parhalado HKBP Serpong pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madohoti permingguan di bagas joro dohot na patupahon permingguan di bagas ta ganup marsada-sada. Lau suhut ma pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria na marulang tahun Ari hati tubuh dohot na marulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala dipasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Na parjolo, goarni mingguta ima minggu pasca pasadahon. Sadarion, minggu 31 Maret 2024, masuk mahita tu minggu palmarum, mare-mare, ima pesta parningotan di habobongot ni tuhata Yesus, tuhuta Yerusalem. Topik mingguon ima idama naroma rajami manopetho. Lihat rajamu datang kepadamu. Paduahon danak na tubuh. Di hari Jumat 22 Maret 2024 nunga di basa-basaho tuhata sada danak bawa tu keluarga Ricardo Nainggolan inang Nur Cahaya Silalahi hipasdo danaki nang natorasna. Patoluhon barita habot niroha. Sadarion minggu 24 Maret 2024 nunga dialap tuhata Naomi Norita Hutagaul tutup umur 26 tahun. Boruni amang Antonio Gogo Hutagaul inang barita Rohana Manalu. Tinggal di Komplek Puspitek Blok 4F nomor 10 muncul setu Wik Efrata. Diboan tuudian di hari Selasa 26 Maret 2024 di TPU Pondok Benda Tangerang Selatan. Tatangnya konma asa dipargogoi jala diapuli tuhata sudi keluarga. Paupaton ruas napida. Mamuka sadarion minggu 31 Maret 2024 keluarga Riko Leo Chandra Hutagalung, Inang Lamria Sianturi, Wik Ebenezer, dang betar surat nasida gaberuas ni HKBP Serpong. Alanunga pida nasida tu HKBP Citra Indah, Jonggol Resort Citra Indah, Jonggol Distrik 20 Walu Deboska. Palimahon, pilihan khusus tu dana operasional huria. Sadarion, Minggu 31 Maret 2024 diganup permingguan pukul 8, pukul 11, dan pukul 10 pitu WIB di patupa 2 hali papungu pelean. Pelean parjolo amplop nabalau tuhuria dohot tu pusat. Jala pelean paduahon amplop na violet lau mengurupi dana operasional HKBP Serpong. Paunopon partikian parmingguan pasca. Pertangyangan buha-buha ijuk Minggu 31 Maret 2024 pukul 5 WIB. Permingguan doho pesta pasca hari pertama Minggu 31 Maret 2024 pukul 8 WIB. Marbahasa Indonesia pukul 11 dohot pukul 17 WIB Marhata Batak. Permingguan dohot pesta pasca hari kedua Senin 1 April 2024 pukul 20 WIB Marbahasa Batak. Permingguan Paskah Remaja Minggu 31 Maret 2024. Pakobasion Pertangyangan WIK. Parhalado manosoi sude ruas nihuria diganu WIB asa dihaburjuhon madohoti pertangyangan WIK. Sonon mahat totuan partikian di pertangyangan di Ganup WIB na dibuka pukul 20 WIB. Rabu 3 April 2024, WIK Ebenezer na menjadi tuan rumah adalah keluarga Tony Butar-Butar, Inang Rosmawati Naiborhu. WIK Philadelphia nama Jabui, keluarga Situa Edison AP Siahaan, Inang Nunuk SB Silalahi.
keluarga Nikodemus Bonardo Siahaan, Iren Pen Oktarina Luban Tobing, keluarga Maruhot Panahatan Siahaan, Inang Risma Rosalina Nainggolan. Kamis 4 April 2024, Ima Wik Jerusalem, nama jabui keluarga Aledin Siadari, Inang Oktara Abrina Marbun. Di Wik Nasaret, keluarga Situarobi Syafri Gunawan, Napitupulu, Inang Desi Natali Borus Nambela. Di Wik Patmos, nama jabui keluarga Nyonya Jenny Silalahi, Borus Simajuntak. Keluarga Juanda Tambunan, Inang Sarmauli Ida Rosita Simajuntak. Keluarga Hari Rinaldi Dunan Tambunan, Inang Rachel Natasha Simajuntak. Wik Betel, nama jabui keluarga Doan Manupak PP Siagian, Inang Yosefa Roselo Lani Marpau. Pawaluhon, aka ulaon ni HKBP Serpong nanaing di Patupa. Naparjolo latihan kor NHKBP di Patupa di Ganup hari Jumat pukul 19.30 WIB, maringanan di ruang ibadah lantai 2 HKBP Serpong. Paduahon pasca sekolah minggu HKBP Serpong di Patupa Sadarion, Minggu 31 Maret 2024, pukul 6 saat pukul sia WIB. Pesta Pasca Remaja HKBP Serpong, naing di Patupa di hari Sabtu 20 April 2024, pukul 15 saat pukul 19 WIB, maringanan di ruang ibadah HKBP Serpong. Papaton Padidion Nabadia, naing di Patupa di hari Minggu 7 April 2024, pukul 8 WIB, aka syarat laho madohotisa boima tajaha di titing naung di Sagihon. Konseling Padidio Nabadia di Patupa di hari Sabtu 6 April 2024 pukul 10 WIB, maringanan di gereja HKBP Serpong. Songani suara ni titing sadarion, hatorangan nau mapit taringot tu aka barita titing, dohot titing parhepengon, boy mataida di titing naung di Sagihon di WA grup WIK. Songani titing sadarion mauliate. Odol horhamiotik topik ni mingguta di hari haheon marlas ni roha mida hatuaon nai. Tabegema kor ho perempuan benua toru di tabatu hata.
Tapasahat ma peliata tuhuria dohot tu pusat. Uti tamarede siya bukede nomor siya pluonom ayat sada. Rodi tunasidung di pasahat persembahan. So
Ameni debatana sumurung sian saluhu na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turpuk jamita di pesta Paskah na parjulo dihita di bagasan sadarion imana di enet sian buku ni panurirang Yesaya bidu 25 mamuka maisian ayat na paonopon rodi ayat na pasiahon. Sono maridok disitah kasma tapai hutihut. Hatuaon ni aka bangso di Sion dohot uhum tumoa. Jadi padirion ni Jehovah Zebaot ma disaluhut bangso sada haroan di dolohon, haroan natalmis, haroan sian tuak aka anggur naung leleng, sian sipanganon na hojal, sian aka anggur na galia na pita. Dungi pasision nama didolohon hire-hire na hinukupon tu saluhut aka bangso, dohot pakukupi na hinahukupon tu saluhut aka parbego. Boduton nama hamatean saliling-liling na jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian na sabuhi, jala padaon nama haurahon ni bangsona disadok tanoon ainunga Jehovah madohi. Jadi dohonon ni halak ma di ari na sasadai idama odo debatata na itahaposi na mangurupi hita disodo Jehovah na itahaposi marolopolop mahita jala marlas ni roha mida hatuaon nai. Ima saha ni turpuki. Selamat Paskah madihita saluhu na. Molo diguari doh dihita di bagasan sadarion marlas ni roha mida hatuauta. Totuna parjolo borhat hita marnida sian sejarah gereja naboe taida di tonga-tonga ni parngoluota mamuka huria na parjolo di Pentakosta di Alkitab tai di Bibel tai sahat ro di tahun 310 tolu totu huria na parjolo sai diatusi jala dipahami do bahwa pesta nabalga pesta jala hola sada pesta do nasai di pestahon masai balga ima pesta haheheon manang pesta Paskah. Dungpe sesudah tahun 314 mulai lam mangerbang mapangatusion ni huria jala masuk manang aka huria tuda bagasan sada nama dalani nadigoari sada tahun liturgi alani meragam majala mangerbang manang aka pakobasioni totudang holan gabe Paskah be na secara khusus di pestahon dengan meriah alai ngadohot be dohot di aka pesta na marhadohoa di tonga-tonga ni huriata. Totu di bagasani mangihutoni molutumpe di gleder ni huriata di tahun liturgi bahwa Paskah itu dirayakan jauh lebih panjang daripada Natal. Marhite tema-tema rangkaian Paskah na disuarahon. Totu ido na naing patu begehon na ning tonga-tonga ni parngoluota. Asa marhide sada gambaran las ni roha, sada gambaran jala ipola ni haporsiaota dohot pakirimota songon halak karisten. Asa marhahonaan matu bagasan sada pangatusion Kristus yang bangkit itu adalah sebagai acuan dari keberimanan orang-orang yang percaya. Alanido di bagasan pada naib baru, ido dihaposi apostel Paulus di bagasan sada Korintus bidu 15 molo dido apostel Paulus
Alai anggo soadong heheon dia kana mate dang hehe nang Kristus. Alai anggo so hehe Kristus sian akana mate rumarma jamita nami laos rumarma nang haporseao muna. Lapatanna aka amang inang di tonga-tonga ni parngoluota si saunari di tonga-tonga ni ngoluta aka naporsea si saunari haheheoni manggobar hodoi sada gobaran pos ni roha diaka naporsea haheoni ternyata mengungkap terselubung yang mengungkap hire-hire di tonga-tonga ni ngolu ni aka naporsea ima penderitaan, ima kematian Kristus itu sendiri. Alani dohono tama di bagasan hapor siauta pabuadang adong nasotar patu pade bata di tonga-tonga ni ngolu niah kana porsea marhuaso do ibana mangaroro ngoluta mangaroro hita sian babani hamateani. Waktu di bagasan di barangwota si sonari akama inang na margogo do ibana manaluhon nang sude biar di tonga-tonga ni ngolu niaka na porsea. Jela ido nataida di bagasan perayaan di tonga-tonga ni huriata. Agak jarang do membuat tema Jumat Agung dan juga Paskah itu dari teks-teks perjanjian lama. Waktu di bagasan teks-teks perjanjian baru masai takas do taida sada proses kebangkitan Kristus yang ternyata dimaknai di tonga-tonga ni ngolu ni hakaristenon. Alai di bagasan taonon na unik taida bahwa teks Jumat Agung juga diambil dari surat Ibrani yang selalu dikotbahkan biasanya dari Evangelium atau dari Injil sinoptik. Alai di bagasan taonon di pasahat matuhita hatani debata namar haroroan na dipata ridahon marhite sada konteks ningolu ni bangso Israel di dalam perjanjian lama. Molo diguari na kaning namar gogodo debatani Israeli, namar gogodo debata manaluhon jala manaluhon hamateani di bagasan nang ngolu pakirimota si saunari. Totudo mutusido nanaing pinasaha ni turpukon di baga-bagahon Jehovah tu bangso Israel na nirajaan ni bangso Asur na margogodo debata manaluhon harajaon na mangarajai bangso na pinilit ni debata. Alani dihamu akadamang daina na hinaholonga di bagasan Kristus Jesus. Halal haluaon sian huaso ni harajaon Asur totu ido na di parbaga-baga jala ido na di pasahat hata ni debata tu bangso Israel jala molo di bagasan perjanjian lama secara spesifik bangso na pinilit ni debata ima umat pilihan Allah. Alai di bagasan baga-baga ni debata di bagasan kitab proto Yesaya om mangodolhon sada huaso dohot hagogoon ni debata na mangatasi sa luhut na. Waktu di sido idota bahwa nunga takas bangsoi ikon madabu tu bagasan uhuman ni debata ala ni aka pelanggaran ala ni aka namasa di tonga-tonga ni parngoluon ni bangsoi ubaen tarimas debata mangalaosi bangso ni debata dipatik dohot di hatani debata disima di pataridahon huaso ni debata di bagasan hagogoon nasia debata asa dipauba bangso Israel parrohaon nasida jalamulak mai tu bagasan lomo ni rohani debata. Asa mulak manasida tu bagasan lomo ni rohani debata asa dipalua mabangsoi marhite huaso ni debata sian parukilon sian hamatean nato tu rongom rodi tonga-tonga ni ngulu ni bangsoi. Alani diamua kadamang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Molotadok do na kaning di bagasan ngoluta marlas ni roha marnida hatuota ima Kristus Jesusi.
Dia mana naing putih hatta marhite jamita paskah di bagasan sadario. Nah parjolo di bagasan ayat onom rodi ayat 12 di goarido bagian ayat onom rodi ayat 12 on songon sada hatuaon ni bangso na pinilit ni debata di Sion dohot uhuman tu bangso moa. Marharoroan sian bagasan sada pangatu Sion di tonga-tonga ni ngolu ni bangsoi bahwa Sion itu ditempatkan sebagai satu tempat pusat peribadahan, sebagai satu tempat pusat tempat orang berkumpul di mana mereka merayakan haluaon napinasaha ni debata di tonga-tonga ni bangso napinili ni debata. Alani tadokma Sion itu adalah tempat marlas ni roha. Alani taida madia mana melatar belakangi turpuk tong. Dung dioli si Ahab si Isabel alani boru ni raja Funisia totu lipedo nang panguloyon ni bangso itu debata. Ketika Ahab juga menghampiri Isabel sebagai istrinya, tentu saja pangatu Sion nang pangoloyon nasida tu debata di Israel. Totu diarahon si Isabel do bangsoi manoba debata Melkat, manoba dewa Melkat, ima debatani Funusia, totu napataridahon gabe rumarma nang akka parsobaon di tonga-tonga ni ngulu ni bangso Israel. Jalana secara mengerikan di bagasan saluhunai diaturhon masada parsobaon bohado manoba debata Melkat ima debatani si Isabel nang di Samaria juga sebagai pusat tempat orang beribadah. Jongjong masada bagas pamilian tu dewa mi Funusia mabahen tarimas debata. Lulam manang pangalahon ni bangso Israel masa manang akka percampuran perkawinan campur antara debatani Israel dohot akka paropuan nasomanada debata Israeli sadiri. Alani di bagasan konteks nasi songonido uhuman ni debata ikon pasahatot di tonga-tonga ni ngolu ni bangso na mangalaosi na pinatikon ni debata. Di bagasan situasi, di bagasan kondisi nasi songonima Roma hata ni debatatus Yesaya laho pasahaton na sada apul-apul nasia debatatu bangso Israel bahwa Allah akan memulihkan mereka. Allah akan melepaskan mereka dari perbudakan, dari penjajahan bangsa Asur, nang paluahon nasida, sian parukilon nama saiborat, narodi tonga-tonga ni parngoluon. Alani daw bahe di baga-baga debata pasahaton nasadalas ni roha di bagasan ngoluni bangso Israel. Molo debatado na patupahon sada las ni rohai. Haroa bolon na dipasahan ni debata di tonga-tonga ni debat di parngoluan ni bangso Israel. Totu molo halak Israel marpesta, molo bangso Israel marpesta, say adong do si panganon natalmis. Say adong do si panganon natabo si tutu. Jala na marmiak-miak. Dohot si panganon na hojal. Isom masuri ka sumber kolesteroli. Jala ido nang nasaurdo di pesta ni halak bata. Baik ulaon kedukaan, baik ulaon pangolihon anak, pamuliho boru, dangadong pesta ni halak batak molosadong na marmiak-miak. Kolak kita do di serpongon marpesta pasca nasi padang. Alani dampak ni 77 maronate. Nari Jumat Agungnya dong do PAC. Alai paskah di haheonon dang hehe BAC ngadi pamate, ngadi ucak sejolo kuida. Alani mulutung pemohop ku persingkat pejamita konate.
Aku ni di bagasan pesta ni bangsa Israel di parade do anggur mana yang paling mahal na lumeleng. Totu hita na hea manuhor anggur semakin lama tahun satu botol anggur dang tartuor noni. Ya, alai molo tahun anggur nadik pakaruar misalnya tahun 2024. Anggo padi tanda babar rabu de fetu horonan yang gua pala sabotol. Alai anggur tahun 1800-an nina. Ba iko jolo pareses marai basabu itu horo nih. Anggo fungsional lo dang tolak dobe. Artinya di dalam pesta tradisi orang Israel menunjukkan satu tradisi bahwa hal ini juga dianut dengan apa yang dikerjakan, apa yang dilakukan oleh Yesus di dalam mukjizat yang pertama. Pesta perkawinan yang dilakukan oleh orang-orang percaya di dalam zamannya Yesus. Kesaksiannya karena rotu bagasan pestai. Molo dia ka pestana asing. Anggur nama saitabosi songonon perpudi do dilean. Tua kadia mai. Tua katulanga tua kahasuhuton. Alai anggo pesta sahaliot di kana. Di paharuar hodo tunatoropon. Pesta anggur nama sayarga. Anggur nama saitabo alani bosur donasida salhutna naro tubagasan haroani. Odo bolo nama asa di Israel. Jala saur do nakaning dohot di tonga-tonga ni budayata halakbat. Totunang songani nang taida di tonga-tonga ni parngoluota molo maol pehita marnida tubagasan konteks Israel, konteks kita sebagai orang Batak. Bolo nang di namarhabo ni rohape molo moding aka na tua-tua totu di bagasani misalnya songon natoras ni ninang borusinaga ya 103 tahun totu di bagasat pestaon nak pehabo ni rohai mangalidakon na adong doi. Semua orang yang datang bersuka cita nang si pangano perisi dang holan akan na berminyak-minyak do na bersumsumbe. Ngaragami macam sialangot disi. Gambaran ini mengisyaratkan satu penggambaran bagaimana sada hataridaan ni namar pesta ternyata pesta yang dipahami oleh orang Israel dan pesta yang dipahami oleh kekristenan itu sendiri. Ternyata Allah melihat satu realitas. Ketika Allah sendiri sebagai pemilik dari pesta, sebagai Allah pemilik dari pesta sukacita itu, ibana dona puna haroani, ibana dona puna pestai, jala sudena niotangna tubagasan pestai, tidak lagi melihat apakah dia orang HKBP, apakah dia orang GKI dan gereja-gereja yang lain. Alani nanaing dohonon na haroan na dipatupani debata dan terfokus bay holan tubagasan sada marga. Alai ayat onomi pataridahon terhadap seluruh bangsa lapatanna isena rotu bagasan pestai imana dapotan lasni roha. Hamua kadamang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo debatado na patupahon partamueon. Pataridahon holong ni rohana diaka naniotangna nanijauna tu pestai. Totu songonima nang holong ni rohani debata diaka namanada dosana. Ido nata pestahon di Jumat Agungi. Ido nata rayahon di tonga-tonga ni pestata Kristus yang tersalib itu, Kristus yang telah mengalahkan kematian itu. Allah ditaruli ma'au diotangan ni debata, taruli ma'au dihasesaan ni dosa. Ido molo taida grafik nasian tahun 2020 tolu, tu tahun 2024 ton. Molo tungpe tahun ini kewalahan kami tong marulau nabadia, lebih kewalahan lagi tahun ini. Ada grafik yang semakin menyadarkan kita betapa kita menyadarkan diri kita adalah orang yang berdosa, yang membutuhkan penghapusan dosa dari Allah melalui ulaun nabadiyai.
ala argado ulaon nabadiai, argado otangan ni debatai, tarajumi madirita, orang yang bersuka cita, nama jalo ulaon nabadiai, totu dirajumi madirina, di bagasan sada hangoluan, marlas ni roha ngoloi, majalo hasesaan ni dosa. Odo bentuk sukacita nataida di bagasan turpuktong. Alani diamua kadamang daina nahina holonga di bagasan Kristus Yesus. Allah yang menyediakan na lebih dumenggan na nilehon ni debata di tonga-tonga ni bangsa Israel. Molotung pena sidama molus dalan namaol, molotung pengolu ni hakaristenoni, madalani ngolu nama saimaol di tonga-tonga di ngolu siganu pari. Dipadiri debatado dihita sada lasni roha. Nang peboluson niya kana porsiai hamatean alai haheheon na pinasa ni debata lehonon na matuwaka naumonang sian bagasan ngoluta. Orang-orang yang kita kasihi yang telah dimenangkan oleh Allah. Nasidado parjolo mangaton parbueni hau hangoluani. Alani ngolu di hakaristenon dan marhapatea betu hamatean alai marhapatean nama tu bagasan hangoluon di bagasan Kristus Yesusi. Alani pesta bolodo ulaon nabadia. Alani pesta bolodo ulaon nabadia di tonga-tonga ni huriata di bagasan ngoluta si sonari sada pataridahon Allah di dalam Kristus Yesus telah mengalahkan kematian itu sendiri. Nah paduahon di bagasan turpuktong pangon nagajang dopiate paduahon dope. Tapola bola habol songon nama kipas-kipas gijang ati akka manginangda asa taruli hita di lasni rohong. Napa dua hod di bagasan turpukton molo di arah do hita marlasni roha debata pasisihon hire-hire nama kukupi jolma. Au se hucoba imajinasihon atar songo dia mangwain hire-hiron. Maul hubayakon. Hire-hire itu adalah yang lebih gampang kita memahami. Tujung. Napi nasahat tuaka nama balu baik ama baik ina. Alani di kesaksian ni akka amang dohot inang nong hea mabalu, jalan na mabalu do pengwaing, piga-piga na hea hubege hami kesaksian atar hira-hira songonom. Di bagasan konteks ni budaya tai. Ternyata perpisahan dengan orang-orang yang kita kasihi adalah satu momen titik terendah kita juga mengalami penderitaan yang sesungguhnya di dalam kehidupan kita. Keterpisahan kita secara kedagingan dengan orang yang kita cintai adalah hal yang sangat melukakan kepada kita. Alani di budaya tai, holat dia pehon tujungi tuna mabalui tabado dodok nisi taononi. Tabado dodok nisi taononi ketika tujung itu diberikan oleh hula-hulanya kepada nama balu. Alani puji Tuhan mandung roha karistenon, Tuhan ini doi teribukai. Tuhan ini doi terdibuka noni, molotumpe di bagasan konteks sisaun nari, martabuni-tabuni hula-hula nai, hola masuk mayat tu ambulan, itu ribuka ho tujung nai. Tetapi melalui teks ini kita punya pemahaman yang baru. Tuaka utusan Raja Perhata mau di marga ate. Supaya ketika membuka tujung itu juga dilakukan sebelum dipasahat turia. Asa hire-hirei, asa tujung itu tersingkap. Ido hata-hata dung diukap tujungnya te. Dilehom disuapi do teh parjolo amang pahala. Ini do amang pahala nuai. Nah. Disuapi do teh parjolo. Dibuka ma tujung naon. Disuapi ma, dilehom ma minum, dilehom ma mangan. Didok ma, ukap ma akasitaonon, terungkap, tersingkap. Roma tujoloanon aka najagar. Artinya penglihatan itu juga tidak lagi dibatasi oleh tujung itu di tonga-tonga ni aka nama balu.
Alani taida mamusay namasay menarik. Jalan namasay sangat istimewa di bagasa budaya tay. Marasing do hula-hula ni sahala hula-hula pasahaton tujung molo ama mabalu dot ina mabalu. Bodo di parwaho kamu nay. Molo sahala ina do mabalu pinomakno ni ikon lewat matana. Ikon maredu sape sodarida bukinay. Lambang adungi may bana tuwakay kan. Lambar sidodom ma. Alay yang go ama, apalagi bolo posodo pe amaw mabalu, saya terdigijang ngisalibod do di bayan tujungi. Asa hatok mernida. Apalagi bolo adong anak konna na met dope. Ido di RPP tay. Di loa Suryata do bolo ama na mabalu maninggal kon PC. Bodi tersaminggu nai mangoli. Pertimbangan anak. Ido di RPP tay. Alani sada gobara doon na naing pataridahon sada gabaran molo di kesaksian yakana mabalu nakani ketika tujung itu dia pehon dikenakan kepada nama balu lamborat si taononi. Ido nakaning moleate madiha karistenon itor dibuka noni opunge itor boy iba na marnida. Bolo na parjoloy sa minggu. Iko dibuat doy maronan. Bolo di si borong-borong, ibu doy marona ikalilingi, pabuahon nyon na mabalu doon. Alayang gudung hakaristenon, tak pola marborngin. Ido na kaning Huryata HKBP batasan na, adorang so dipasahat tuhuria noni, isi mabuka hamu. Unak pola manako-nako kita. Antara padita si tua dohot na marulaw. Kita harus berangkat dari realitas penderitaan orang yang menderita. Dan adong pola dohono ta alasan na hula-hula na di Bekasi, hula-hula na di Bogor. Ya, bolo hula-hula na tikos doy say hudok-dok, taruhonon ni doy itu jabu. Dang mula siya kuburan noni. Di jabu doy podaan na, ibotonay, molo, mabalu. Alani dihamu kadamang dainang molo dibukap debatado hire-hire sebagai gambaran penderitaan dan juga gambaran kematian. Di tonga-tonga ni ngolu niya kana porsia. Allah di dalam kehidupannya, Allah juga nang di tonga-tonga ni parngoluota. Di salpuhon debatama nalungun penderitaan kematian itu jala Roma akan najagar sidakingani. Taidama amang inang di bagasan sada penggambaran bahwa ngoluta na di parade si saunari dang holan ngolu na di tonga-tonga ni hasiangano. Alai debata na tatadai, debata na tahaposi di bagasan ngoluta. Pataridahon Allah ternyata adalah Allah juga yang berbela rasa dan dia Allah yang juga menyediakan kehidupan kekali. Di bagasan Wahyu pasal yang ke-21 ayat yang ketiga sampai ayat yang keempat dikatakan demikian. Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari tahta itu berkata, lihatlah, kemah Allah ada di tengah-tengah manusia dan ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umatnya dan ia akan menjadi Allah mereka. Dan ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka. Dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi pergabungan atau ratap tangis atau duka cita. Sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Diamua kadamang dainang totudang holang ngolu si saunari na pinarade ni debata. Diaka na porsia dohot diaka do nang hangoluan na saliling nilileng na Allah di dalam Kristus karena dia telah ngabod ibodut Jehovah hamatian saliling-liling nai asa tari parhita tu hangoluan nama notong. Alani holat debatado naboy pataruhon hita akka jolma manusia di bagasan ngolu si saunar. Totu perhitian di debatado nang hamatiani asa dapotan hangoluan nama notong.
Orang yang mengalami proses kematian, dukon na di bagasan Alkitab idanga dongbe. Sudah nama mengalami proses kematian jolmai. Ala ni ngolu na marlas ni roha, ala nunga di pasisi debata, hire-hire yang menghambat pandangan kita kepada Allah. Urian itu hata nahina holongan. Naparpudi bagian napatoluhon di bagasan turpukon. Totulas marohata maka tidakon haheheonai. Las marohata maka tidakon apul-apul di debata na dipatubu panidangion siat bangsoi nagabe marhaporsian jala marpabaenan nasida di bagasan ngolu nang di tonga-tonga ni ngolu ni hakaristenoni. Pakorhon ni haheheoni tubu ma nang akka olopolo. Songo dia do gambaran nilas di rohai di tonga-tonga ni ngolu ni aka na porsia taida manang aka gobaran yang sangat menonjol di dalam tradisi kebangkitan itu. Songo dia perempuan yang begitu dekat dengan Yesus. Mamanya Maria yang begitu dengan anaknya, yang merasakan apa yang dirasakan oleh Yesus ketika dia menderita. Totuhola roha matiani di bagasa biar doa kasih siani. Dang boy dibereng aka paropuani ketika batu itu sudah terguling. Mereka mengatakan, Allah kami, guru kami telah dicuri orang. Allah sosodope penderitaan. Allah manosak dope hamateani di bagasan penglihatannya. Makanya dia tidak bisa melihat kebangkitan Kristus itu sendiri. Alani diarak-arakan las ni rohana dipatupani Yesus Kristus humokop akana porsea. Totu Allah yang membuka hire-hire niaka panukupi pesta Paskah ima sada pesta na bulon napataruho kita Yesus na manaluhon hamatean masai jor budo hamateani ido ubay na kaniya kasisiani adorang sohaheheoni jela ido na say taguari molotumpe dang tarayahon secara liturgis alain molo dihutata dia kadibona pasugit alay hitape nang dison molo ulaon ari Sabtui Sabat nasok kali kita mengenang Kristus yang sedang dikubur. Kita sedang mengenang Yesus yang sedang berada di dalam kubur itu, di dalam kesunyian itu. Ido bolo di hutanami di si borong-borong, hari Sabtu saya dipakai doi ulau mengarihiti ninna. Membersihkan kuburan. Alani godang do akan atorop. Jadi akadongan padita adong don lao payason kuburan ni sinomensen iba-iba na rupani status na aladang ro pinopar ni sinomensen payasok kuburan na alani hami majo mangarihiti kuburan ni opung nomensen nina. Ternyata ada juga banyak melakukan itu. Totu di bagasani ketika ini menjadi satu penggambaran sada pangaradeon di dalam kesunyian supaya ketika di Paskah di haheheoni marlasni roha masaluhuna akan aporsia marnida Kristus itu sudah bangkit idolasni rohata. Alani di huria nang di bagasan pangatusiot tahakabipi ido benabolo di Paskah saya didominasi akaparopuan. Mulutung adong penaking paragedai ama ya dang nagabi paropuan ni sebenarnya. Na margatijak walau nasi dan akan yang husukun. Ido nang dihuria HKBP saya dipatu pado parheheon ni akaparopuan di bagasan Paskai. Marede puji-pujian pataridahon sada sikap las ni roha. Ternyata Yesus itu dia tidak mati, dia telah bangkit. Alani pangiduan maraon mulutung pinang isobeh ba? Anggo 2 tahun naroy ko seksi paropuan na majo panitia Paskah. Asa hehe kamu sudena. Ya, asa unang itor swab Paskah unang itor icabu ase. Penggambaran ini na yang madok tuhita akan aporsia. Halak namar pesta Paskah ikol lampataridahon ngolu namar las ni roha di bagasan ngoluna.
halak na porsea ikon mapataridahon sada kualitas haporsiaon yang merubah sudut pandang kita dari kegelapan, dari sudut pandang kematian kepada kebangkitan itu sendiri. Alani odo nama pergugui hita amanginang ngolu niakan na porsea molotung pesipata borat ta adopi. Molotung pesipata borat si taononi Roma dodoni parngoluota. Ingot ma. Dang dia do pesi taonon na taai martibakon si taonon na di taon ni Jesus. Dang dia do pe marnibakon si taonon na di taon ni Jesus humokop hita aka jolma pardosa. Alani ima gabe sada panidangion di hita aka na porsea. Ima gabe sada panidangyo di tonga-tonga ni ngoluta aka na porsea si saunari. Asa hita pe madokma mauliati di bagasan ari sadarion. Di bagasan ayat napasiyahon. Jadi dohonon ni halak ma diari nasasadai. Idama odo debatata na hita haposi. Na mangurupi hita di soddo Jahoba na ita haposi. Marolopolop mahita jala marlas ni roha mida hatuautai. Hatuaut kita, sukacita kita adalah terletak di dalam Kristus itu sendiri. Sukacita yang luar biasa di tonga-tonga ni parngoluota ikom mailam patar di bagasan namar panidangion di tonga-tonga ni ngoluta. Potupos rohata di bagasan aka perayaata molotungpe saihira nagabe nomor 2 paskai alai anggo di haporsiauta. Pasca itu mengambil posisi di dalam kebangkitan. Nagabe haporsiau di bagasan muluta. Perbedaan na dohok natal holanido. Molo di pasca atar hola punganina do na jojok baju baru. Kebaya warna putih, brokat warna putih. Adong damun baju baru maikat kuwereng. Setidaknya baru di laundry. Gambaran sukacita ini om mamangarahong nguluta amanginang. Asa di namar paskah hita, di nama mestaho kita haheheon ni Kristusi, las imanang haheheota, sian berbagai keterpurukan kita. Lamar gogo hita madadani, hari-hari ni nguluta, jala hita haposi, ibana debata, nama ngalehon anak na Kristus Yesus, jala ido nagabe hatuota. Amin. Martangiang mahita. Dipuji rohanami maho ale Tuhan debata amanami na mangotak kami tu bagasan haroan sadarion. Ima pesta Paskah, pesta haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluaho kami akajolma pardosa. Alani ale Tuhan dipangido rohanami ma homa totong nama masu-masu ngulu ni akana porsia tuho. Asa totok kami merpakirimon. Molotung piale Tuhan diluaso hami satokin marsitaonon. Marhiti akana masa di tonga-tonga ni parnguluon nami. Pos rohanami satoki doyale Tuhan. Maribakon sitaonon na di taon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Haheheon na pinasahatmu jala ido ng gabi pakirimo di hami. Asa margugo hami ali Tuhan. Asa marlas ni roha hami marpanidangion di saluhu ng ulo nami siya pari. Luas mahami ali Tuhan. Lamtakas manada dengan nibasam di tonga-tonga ni parnguluon nami. Hodo na mangukap hire-hirei di bagasan ngulu ni akan nama kaposiho. Alani manotong mahami ali Tuhan maka holongi ho di bagasan ngulu nami. Alani hubuah kami matu bagasan pangaramo tiommu. Ruas ni huriam akabi peserpong na di bagasan parsahiton di bagasat tikion. Nastor bayna sida rap marlas ni roha rap dohot hami di pesta Paskaon. Papos rohana sida. Dongani na sida di saluhu nai.
Jala huodiho kami matu bagasan pangaramotiomu. Amanami amang padita Samuel Abarita. Naposom situa Silvia Pancaitan. Situa Hotben Nainggolan. Natope di bagasan Parsahito di bagasa Tikyon. Na dirawat di rumah sakit nang dijabu piali Tuhan. Pos rohanami. Molotung pediloasona sida satokin di bagasan Parsahiton. Alai loas manasida ali Tuhan majalogogo nasiakoi. Asa margogo. Asa totong di bagasan pakirimon nasiakoi. Taruli nasida ali Tuhan hahipason ni pamatang. Boy hami marlas ni roha mamuji ho pasangapon ho di bagasan ngolu sigano pari. Pasu-pasu maali Tuhan nang saluhuna na boy hula ho kami di bagasan perayaan Paskah di bagasan taonon. Pos rohanami sikop malas ni rohanami ali Tuhan marhiti hahehionmu. Jala sikop ma nang asini roham diganup akan nama kaposiho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami, si hokop jala si palua kami, martangya kami tuho. Amin. Tapasahat ma piliata tu debata tu ulaun operasional huria marede mahita sian bukuede nomor 635. Kasih
Jesus Taidehon ayah sadar rimah hita jongjong. Hurian itu hata, nunga tajalo hata nitu hata, na manogihon hita marlas ni roha mida hatuotai. Na pinatupan itu hadebata di bagasan anak na Jesus Kristus si palua hita. Nga di palua hita siya dosa dohot hamatian na jorbuti. Jala di patau hita gabi parjabar di hanguluan na sorasuda. Mauliaten madibo Tuhan, na sa tokpam marasi ni roha di kami. Sa pagbubuhi mahami Tuhan, mangulukon paluang na pinatupan. Tadalas ni rohata dohot hamulation ni rohata di pakokopon nai. Naeng malam sumurung hita di ulaon ni tuhata. Sairado mahita lau mangula tutuhata. Ay di boto hamudo dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasa hatami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasia kami pilihanon. Pati buluhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami jala para si roha. Mauliate maroha nami jala pujion nami ho. Ala naong ditubuho ko hami padua halion sian godang ni asi ni roham. Tu pakirimon na mangolu. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus sian namate.
nunga gabe si palua, jala si pangolu anak mi dihami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami si ihutonon nami, namarlas ni roha dohami nuaing marningot haheheon nai, nunga talu si bolis, talu hamatean, talu banua toru, dang mabiyar behami mida hamatea dohot soropna, ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui, ibana do manogihon hami sian hamatean tuhaheon sogot, alani i, ubahen hupangido hami, saya si maroham, patogu maha porsyaw nami maniop barita naulii, asa unang ganggu roha nami, di nahubolus hami hamateani, say sungguli maroha nami, dohot rohani dongan nami, asa raphehe hami sian parrohaon naburuhi, asa tarulaho kami parangin ay baru, say pasu-pasu mahuriam, dohot parbarita nauli, namamaritahon haheon ni Tuhan nami, asa lam tarsunggul akan na pedem roha, jalahehe siad dosa nabi, say papos marohani na makaporsiyay ho, naong mardame, jala mardomu hami tuho, ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu, say pasabam jala pamalum maroha nami, top pamaroha na yas doho tod di namarsiho di bagasa kami, asa terjako kami, naong pitor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus, say sungguli mapakirimon na mangolu di hami, asa tarapul roha nami marningot akadongan nami, naong jumolo ni alakmi, jala asa tarapul roha nami, manaon si taonod di hasyanganon, saya puli maaka namatean, nadangol, napugos, na somarama somarina, akka na mabalu, dohot akka na malungot tu banwa gijang, marhite-hite hahihiyon ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni rohab di banwa tongo, songon na di banwa gijang. Tihon matuhami sadarion hanguluas siap hari, sesama dosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamuma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amen. Ya, itu 632 ya? Bukan yang mana tuh?
Bukan. Yang mana? Yang lagu yang salah tuh. 6 berapa? 635.